Mae yna adran y cyfandirol dosbarth y Texel Glas. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi rhoi nhw mewn rhyw drefn eitha terfynol erbyn hyn, Wyn Williams. Ydy, mae wedi tynnu dosbarth, mae hein wedi cael ei tynnu o'r rhai ceill, a mae'r pobl eraill wedi mynd ar adre. Mae o wedi cychwyn roi nhw yn eu lle, a oedd y par oedd Gibbons... Steve a Sarah Gibbons o Aberhonddu. Sorry, Steve a Sarah Gibbons. Oedd nhw'n edrych yn da iawn fan hyn, ac oedd nhw'n tynnu'r cegad. A mae Mike yn edrych arno. Mae o'n gwneud lot o pwyslais o ran yr coesau rhywun. Ond oedd y par na yn dangos allan pan maen nhw'n cerdded fewn i'r ring. Chi wedi beirniadu y dosbarth yma, felly chi'n gwybod beth i chwilio amdano? Ydw, ond mae'n mor haws i edrych arnyn nhw, ond mae'n pwysig be mae'r beirniad yn gwneud, ydy rhoi llew a trafod nhw ar y synau, ar y cwmffon i gweld faint mae braster, a mwy pwysig hefyd, fel mae o'n wneud, os ydych chi'n wedi gweld o, ydy rhoi llew wrth y coesau, achos mae yna rhai o'r wyn mae'n gallu cael ei trimio i edrych bod nhw efo gwech coes na be nhw, mae'r glen wedi cael ei tynnu allan. So mae o'n just watched bod yr actual confirmation yna yn lle'r glen. Pan mae'n trafod nhw, chi ddim eisiau gweld i ddwylo fe mynd o'r golwg i chi? Na, union. Ond ar hyn o bryd, Steve a Sarah Gibbons yn y safle cyntaf, ond yn symud i'r ail safle. Mae o wedi bod yn edrych arno. Falle bod un o'r ddau yn ddim mor cystal efo'i gilydd fel par, a mae o wedi rhoi'r fel y dau yn y top. Oedd o'n gwario lot o amser efo hyn, a mae yna lot o'n nhw, a mae'n weddol agos i bod yn rhwng y tri par sydd yn cyntail y trydydd ar hyn o bryd. Steve a Sarah Gibbons o Aberhonddu, a fi'n gwybod bod Steve yn gwylio adre, gwylio'r anturiaethau'r ffair, felly gobeithio bydd e'n falch iawn o weld nhw yn cyrraedd y brig, ond falle ddim cweit mor hapus i weld nhw'n mynd lawr i'r ail safle. Ne, gobeithio bydd o'n gweiddi ar y teledu, ond bydd o'n iawn. Ond ar y brig ar hyn o bryd, mae bachgen ifanc Rhys Francis o Bustill Uchaf, Llanfynydd, Sir Gar, a mae hwn wedi cael blwyddyn arbennig o dda gyda'r bryd yma, y Beltex a'r Zwarbles yn yr arwerthiannau dros yr hydre. Ydy, mae teulu yn gwneud lot efo'r gwahanol bridiau, a maen nhw'n gwneud job da efo'r dangos. A mae'n neis i gweld bod bachgen ifanc yn cadw mynd, a mae edrych i fi bod nhw wedi penderfynu a llongyfarchiadau Rhys am ennill. A mae Gwen o Glis i Glis yna yn dangos bod o mor pleased hefyd. A Cled wedyn o Dymbiach, ffrind chi yn rhoi'r clysau nawr? Ydy, mae Cled a fi wnaeth ni cychwyn 20 mlynedd yn ôl efo Dymbia. Ni oedd y dau prynwyr rwy'n llawn amser cynta yn Llanybydder efo'n gilydd, so dyn ni wedi bod efo'n gilydd, a cynt yna hefyd pan mwyn ni fel grader efo'r ffactri yn Llanybydder, ac oedd Gled yn gweithio yn y ffactri yn grader amser yna hefyd. Wel, dyna ni, Rhys Francis o Bustill Uchaf, Llanfynydd yn cyrraedd y brig yn osbarth y Texel Glas adran y cyfandirol. Llongyfarchiadau mowr iawn i ti. Fi sy'n siarad ti ddo, a wedys ti mae mond un par o dyti me. A na gys eisiau? Dwi'n eisiau, really? Na, ai. Ti wedi cael blwyddyn dda, gwed beth ti wedi cael eleni i gyd yn yr arwerthiannau? Wedi cael good year, really, gyda Blue Texels a Beltex a Zwarbles. So, yeah, cael ennill fan hyn yn very good. 1,600 am dafa flwydd Texel Glas yn Caerwangon? Ie, champion y Worcester, a wrth fi am 1650. A wrth fi, o'n o'r 1,000 yn cael ail, a dafa blwydd yn 1200. Dy boced y llawn felly? A boced dads y llawn ddim i fi. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i ti, da iawn ti.